Hello, muntina um Kuki Entertainer insung mite jouse, nana damdam jing u hinam? Keima jong tu pet na hi kadam pet cha ahin. Tuni nikho a ibol diu video chu ahile, Nagaland a um nungah Ninghoiphal Misao le a insung miten, Doctor Lamtinthang Haokip ngailutna jal in amahon Nagaland langa konin hiche kipa thilpeh a hiche Saipikhup hi, hiche Saipikhup hi Nagaland lang peh a kona ngailutna neitah a ahin thot u ahin, hiche amaho hunga kimupi a pe ding ti hi anom lheh un ahin, amahon boina jat chom chom anei jeh uvin ahung thei pouvin, amaho hung thei tahih jongle amahon kei hi ngansena hin nei uva, lungset tah in neina peh peh in tia temna le taona ahin nei jeh uva chu ken jong amaho ngailutna jal le Doctor pu ngailutna jal a hiche pon hi tuni hi pehdohna kaga nei ding ahin, chutah le Doctor pu hi tulai tah a aboi ji lai tah ahi jeh chun, in a ana um dam, ana um lou dam, ahilou le ong dam, ong lou dam vang chu akisei thei poi na. Hiche pon hi, hiche pon peh a hi tuni kache ding, itiham khat na ana um ahile, aman jong nungah Ninghoiphal Misao le a insung mite chung chule Nagaland langa a supporter, a fans ho chunga kipa thu asei nom jongle neocha ahin seisah diu ahin, hiche pon keu hi Nagaland a kona ahin thot hilouvin, hiche pon hi toh kipa thuseina ahilou le tilkhouna thuseina chomcha jong aman video clip ahin thot in na, hiche pon iga pehdoh masang uvin ama thuseina chomcha chu ana veu hitin, chutah le pon peh a hi kache ding, a in mun ho ahilou le aman kipa thu asei nom am, ana um am ti ho chu aban ban a ina vetlhah diu hin tin, tuhin nungah Ninghoiphal in tilkhouna le kipa thuseina aneina chomcha ga veu hite ole. Nabonchauvin nilhah pha, amasapen in tobang phat hoi le phat pha eipeh a Pa Pathen thangvah in hen lang. Kei kahile Ninghoiphal Misao, Haphal Misao kahin, Molvom kho a Nagaland a cheng kahin, tuni a kasei nom chu ahile Doctor pu koma kakipana neocha share kaga bol nom ahin, Sir, tuchung MLA nahin contest na in, nathuseina, nache le navale na ho a jong kahin ve in, ken jong kahin kipapi lheh jengin, ahivangin MLA kaidoh tahih jongle chun, eihon amin a ina chepiu, chuteng le nangin nana lungtup pa chu thil tamtah lolhinna akimu in, hijeh chun nang jeh jal in jong Pathen kathangvah in hijeh, ima sei ding tampi jong kanei pon sir, kakipana jal a ken jong gift present kahin bol nom in, hiche hi hoi hit jongle pon khat kei, hilanga kei le ka insung mite mina neina sanpeh dinga kahung tao ahin, hoi hit jongle hiche pon chu lungset tah in nangin kipah tah a neina sanpeh a, hiche pon namu teng le keiho jong hilanga Nagaland a insung mite, nanam mite jong neihin geldoh jing uva, neihin sumil lou diuvin jong kahin tem kit in, hijeh chun kahung nom in, nang jong kamu nom in, chuteng le tahsa tah in jong kikimuto le ti chu kalunggel ahin, ahivangin boina neocha cha insunga jong um in, hijeh chun che le vale ho jong dinmun problem themkhat khat neocha cha aum jijeh in, akihung thei pon, hijongle amin kataona pen le keihon jong insung miten jong taona in kahin geldoh jing uvin, mabana thilgon tohgon lunggel nanei ho a, Pathen in lolhinna nahin peh dingin jong taona in kahin geldoh jing uvin, chuteng le keihon jong gentheina hahsat ahilou le, nangin jong nei ngaichat nauva, ahilou le nei kapanlahna thei ho aum ahi jongle kiphalam louva, nahon jong, nangin jong nei hetsah diu, nei hin sei diu, ikihetto diuvin jong kahin temin ahi. Chuteng le insung mite jong nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen lang, nang jong nachena chana, navana chana Pathen in nalhonpi intin, chuteng le Pathen in lunggel ngaitona nanei ho a jong lolhinna nahin peh dingin jong Pathen henga kataona le katepna ahije. Kakipah e, sei ding tamtah um jongle, dei bangin kalunggel houlim dan a kathep lou jeh a, dei bangin kahin seidoh thei pon, neina hethem in lang, chuteng le hiche kin, hiche pon eihin ngaito peh a, chuteng le eihin thah peh a, amun tah a nang kom tah a eihin thah peh a, Senboi chunga kipa thu kasei in, ama hi kahin suboi lheh jengin, aman jong ngailutna neitah in kalunggel kangaito ho eikhohsah peh in, eingaito peh in, amun tah a nang kom tah a jong eihung thah lhung peh jeh in, ama chungin jong Pathen kathangvah in, chuteng le aman jong hitobang thil ho ken kabol ding jouse aman ngailutna neitah a eibolpeh jeh in ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahije. I umna mun cheh uva Pathen in eiumpi jing hen lang, damna eipeh u hen lang, Pathen henga khat le khat taona a ikigeldoh to jing diuvin jong kahin temin ahije. Chuteng le ajona pen a dingin keiho jong neihin geldoh jing diu, chuteng le keiho jong neisuhmil lou diu ahi ti ajona pen a kahin sei e, kakipah e. Chomkhat thu a seina sa. Kei jong laiya chomkhat kium le, amaho tua kasei, ama nunga Ninghoiphal ama le inkote chun election masanga kona chu kai le kai hile kichai teng le che ding, pon neo khat silpeh a kipa thu behseh ding tiu ana sung chu. Ahivang ama hi chuti hi kithum le tua hi duty a tight jeh uva hi ama hi ana sol thei talou. Hiche phat na chu ama chun ape thei ding te, hol le hol le jongle koima hi ahet lou, a u te ham ahilou, a pu te ham khat hi kei in phone sah na, chua chu kahung kihouto leu henge, kei jong kholem a doctor pu koma um ji e, ipi ti ham kati le, ama chun athu boi no tia, pon ho kapeh nom in, ahivang keiho hung thei tapoi ti chu ana sei ana. Hiche chu kei kom pen hin kijen jing e, nangho nahung thei lou lou leu, ken kahin pehpeh thei e tin ama chun, kahung nom mama jing e, ahijongle boina tampi katoh phat in chun in chuti eipeh lou jeh chun upai um thei pon, nangin neina pehpeh tan tia ana thot in na chu. Nangin sei alhingset na nalahpeh jing in tin le, amahon, aman seina chun, jan lha chun video call a kakihou le, thu chuti kahin mu thei lang phat le, kei le ka inkote jong hung thei le khatvei kahung teitei ding ti ana. Iti hi ti vang chu sei thei lou in a chu pon chu ana thot na chu, nangin neina pehpeh na tia hiche pon keu thei lou a, video clip neocha jong aman, ama tahsa tah hung thei thei jongle, video clip ma tilkhouna le kipana thu chomkhat ana sei ana chu. Hiche pon kapeh masang chun khatvei gavetsah ding kati na. Kipa um kasa lheh jenge, kasopinu, kanaonu jong, Phaphal, Ninghoiphal, Nagaland a kona ngailutna thilpeh nahin ngansi pa, naopa u sopipa uvin, kakoma kitup tah in ngailutna sang penpen in nangho jouse thakhel in eisilpeh un ti kakisil ahin, nei ngailutna ho, nei khotona ho hi Pathen a kon ahin, nangho jal in Pathen kathangvah in, ithilbol u hi Manipur gam ahilouleh Saitu Assembly Constituency sung sehseh a dinga ahipon, jan inam sung uva khangthah ho, ahung khanglen ding ho ding gelkhohna jal a lunggel ngaito inei u ahin. Hiche toh lhon a chu muntin gamtin a eingailu pi le pu, nu le pa, Pathen lhacha ho hin thil chom chom natohna nei ho ahin, nangho jouse ngailutna vanga hi Pathen in lampi pha eigonpeh diu katahsan in, kinepna jong ahin, tuchungin lolhing ta hih jongleu hen, Pathen in eiho jouse a dinga imakho uva hi thilpha tampi eigonpeh diu ahinai. Nangho jong ana lungneo hih unlang, kei jong kalung aneo pon, ajeh chu thilpha bolna dinga election ite u ahin. Election ikai lou jeh a thilpha kibol thei lou ahipon. Hichun tua jong hi jou chan uva thilpha ibol diu ahin, Pathen in damna eipeh uva ahile, nangho jong Manipur lama nahung thei diu ham, keiho jong Nagaland lama kahung thei diu ham, Pathen in jong damtah a eikimuto sah diu jong itaonau le ikinepnau hintin, hichun nang jong natoh nathamna Pathen in damna napen tin, damthei apoimo in, na insung mite ho jouse jong damthei napen tin, Pathen in phat pha eipeh uva, damna eipeh uva ahile ikimuto na diu jong, phat hoitah, phat kiremtah jong eisempeh nauvinte, ti ahin. Hichun imnau mun cheh a achaina pen in, nei ngailutnau, nei vetsahna ho jouse u hi Pathen in ajat jat in nang le na insung mite ho damtheina le phattheina napeh tauhen, kakipah e.